Анна Амҷԥҳа, Дариа Ситникова, Саид Бирула, абарҭ афырхацәа роуп «Умники и умницы» ҳәа захьӡу адырраҭараҿы зхы аазырԥшыз. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа аҿар ирыдиныҳәалеит ари ахҭыс, иазгәеиҭеит Аԥсны азы аҵак ду шамоу. Иахьалахәыз ҳа ҳзы аиааира дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Раԥхьаӡа акәны ахәыҷқәа убри азы аԥышәа роуеит. Адырра бзиақәа рыман, хымз ирыҩныҵҟа рхы аус адырулон, ашәҟәқәа ирыԥхьон, арҵаҩцәа ррыцхраауан. Уи азы ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшын. Инҳаҳа Дариа азин шлоуз, алшара шроуз аполуфинал ахь аиасра, ҳгәырӷьаҵәа ҳазыԥшын инаало ашкол хәыҷқәагьы, рҩызцәагьы, рҭыӡҭацәагьы. Аҟәа ақалақь ахәбатәи абжьаратә школ ахаҭарнак Нона Кәыҵниаԥҳа иаҳзеиҭалҳәеит адырраҭарахь идәықәырҵоз аҵаҩцәа ралхразы имҩаԥгаз аконкурсқәа ртәы, ишалхыз иреиӷьыз аҵаҩцәа хҩык. Уимоу, иаҳзеиҭалҳәеит аԥсуаа Останкино ишрыдыркылаз. 10-тәи класс иҭоу ахәыҷқәа араионқәа зегьы ирылаҳәан. Иалахәын 60 инареиҳаны, нас ахәыҷқәа рхы аладырхәит. Убарҭ раԥхьатәи атур аҿы иҟаҳҵеит онлайн, нас уажәтәи аҭагылазаашьа злаҟоу ала онлайнла иҟаҳҵеит. Нас иаҳа абалл рацәаны измаз 15-ҩык ааԥхьан, нас Аԥсны аҵара аминистр рахь иааԥхьан, абра иахысит аҩбатәи атур аҿы. Аҩбатәи атур аҿы ус иҟалеит, абарҭ хҩык ахәыҷқәа иаҳа рхы бзиан иаадырԥшит рыхҩык. Сара сзацәажәоз аиҿкааҩ Карина Князева исалҳәеит: «Низкий поклон за таких детей, и мы вас ждём на следующий год обязательно». Убри сара стәала зегьы ҳгәы иахәоит, избанзар ҳара бжьхҩык Аԥсныҟынтәи ҳаан. Уи ахәбатәи ашкол игәырӷьаҵәа, егьа ҳанаҳԥылозгьы зегьы ижәбазар акәхап аинтернет аҿы ишаҳԥылаз, даара ҳгәы иахәеит, аха Аԥсны зегьы ргәы хыҭхыҭуа изыԥшын убарҭ ахәыҷқәа убра иҟарҵо. Сара стәала, даара рхы бзиан иаадырԥшит. Аԥсны ахьӡ ҭызгоз аҵаҩцәа рҟынтә Дариа Ситникова афинал азбжахь анеира лылшеит. Иаҳзеиҭалҳәеит ари аҩыза ахҭыс агәрагара шылцәыуадаҩыз. Исызхаҵомызт, азҵаарақәа цәгьан, аха исымаз адыррақәа зегь схы иасырхәеит ҳәа азгәалҭоит аҭыԥҳа. Раԥхьаӡатәи амшқәа рҿы уи сара сзыҳәан даара иуадаҩын, азҵаарақәа цәгьан, насгьы, ишыжәдыруа еиԥш, ахԥатәи амш аҿы амҩахәасҭа аҿы сангылаз, исоуит иуадаҩыз азҵаара, уигьы аҭак ииашаны исзымҳәеит, убри азы агәыӷрагьы сымаӡамызт аполуфинал ахь сцоит ҳәа. Александр Третий однажды сказал, что у России может быть только два надёжных союзника, это русская армия и русский флот. Абри бахцәажәеит. Сахцәажәеит. Саид Бирула дақәгәыӷуеит изныкымкәа ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа шымҩаԥгахо, еиҳараӡак аинтеллектуалтә хәмаррақәа. Уи ауп аҿар иаҳҭаху ҳәа азгәеиҭоит арԥыс. Дагестантәи, Ҟабарда, Осетиа рыҩбагьы, Архангельск, Чукотский автономный округ, Саратов, Москва зҳәаз еиԥш, Анна ишлыҳәаз еиԥш, иалахәын урҭ. Нас иҟан ҩ-ҭыԥк ҳахьтәаз, актәи нас аӡӷабцәа, егьырҭ аҷкәынцәа. Нас иҟан аҭыԥ ҳазегьы ҳахьеилатәаз, ҳахьцәажәоз, убра игылан, нас ҭыԥк, уахьтәаша ҭыԥк. Убри аҭыԥ аҿы ҳазегь ҳаизеит, нас еибымҳәаӡакәа, Кавказынтәи иааз зегьы асасцәа, Дагестантәи, нас ҳара, Ҟарача-Черкес, убри иахьӡаҳҵеит «Диван кавказских царей» ҳәа, нас ҳахәмаршәа иахьӡаҳҵеит. Иубоит, нас, уанрацәажәо ауаа, абри аҩыза олимпиадахь инеиз ауаа, иубоит шаҟа иҳараку аҩаӡара убри, дара рыхшыҩ, рдырра зегьы даараӡа угәазыҳәоит рыҿцәажәара ахәыҷқәа, ҳақәлацәа. Аконференциа зхы алазырхәыз ажурналистцәа ҳазҵаарақәа рацәан. Аҵаҩцәа иаҳзеиҭарҳәеит аҭыхрақәа рацәаны ишрымаз, азҵаарақәа шыцәгьаз, уаҟа ирбази изызхәыцуази зынӡа ишеиԥшымхаз. Ирҳәеит аамҭа бзиан ишырхыргаз, аиҩызцәа рацәаны ишдырҳаз. Хәыҷык акы еилаҳкаауашәа ҳабеит, аха убыс, ишԥасҳәари, убыс ҟарҵоит ҳәа ҳгәы иаанагаӡомызт. Апарк ахь ҳаннеи, апарк азааигәара ҳаннеи, амҩа ркит ҳарҵаҩцәа, иаҳԥылеит даараӡа ибзианы, ҳамҭақәагьы ҳарҭеит. Аконференциа ахыркәшамҭаз аинтеллектуал хәмарра иалахәыз иахьатәи аамҭа иақәшәо аноутбук ҿыцқәа ҳамҭас иранашьан. Аԥсуа ҵаҩцәа злахәыз адырраҭара «Умники и умницы» февраль мзазы аефир аҿы иҟалоит. Аманда Ԥуниаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.